The beer was disgusting. Roedd y cwrw'n afiach. Roedd y cwrw'n afiach. Roedd y cwrw'n afiach. Dolly Jellu was cold. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Was it raining? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Was Barry white? Was Peter green? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? John knew. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. John was going to answer the phone. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Was it Marx's car? Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Max didn't have a car. Oedd gan Max ddim car. Oedd gan Max ddim car. Oedd gan Max ddim car. Everybody was about to cry. Roedd pawb ar fin crio. Roedd pawb ar fin crio. Roedd pawb ar fin crio. How many cats were in the tent? Faint o gathod oedd yn y babell? Faint o gathod oedd yn y babell? Faint o gathod oedd yn y babell?